Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Eh, domoun fine arivé ? Oui, néna la fami Rogers la arivé avèk in takon. I di sa, in takon ? I di takon. Ah, moin, mi di tako, moin. I di pa in, mé non, tako i fé vièy voitir. Non, bin, toultan, mi di tako, in tako domoun. Non, bin, di pa dé vièy voitir domoun, parske talèr kan aparaman, i di in takon. Mé amoin, mi èm pa di takon, parske sé konmsi ou di in ta. Voilà. Eh, donk, arèt, sé pou sa, alé oir domoun, nou, lé zinvité fine arivé. Sé pou sa, mi préfèr di in takon. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Alé, alé oir out takon domoun. Ah, osi, la, atansion. Non, lé bon. Lé antrin diskité, dispité. Non, mé èksplik pa ou kosa li lé antrin dir amoin, hein ? Toujours belle. Hein. Sa va désann la. Bonjour, alor, madame. Bin, kan ou gard, ou voi kosa li lé antrin dir amoin. Ouais. Hein ? Bin, vo myé tako ke takon. Bien sûr, ah oui, bien sûr. Voilà. Mé bon, hein, parske li la di amoin, té, néna in takon domoun la arivé. Li di pa sa takon. Apré, li la di amoin, Roger, sé pétèt in tako domoun. Non, tako domoun, i fé vièy voitir, non ? Voilà. Ah ouais, oui, oui, oui. Alor, kisa néna konmsa la ? Ah, sa sé Jean-Paul. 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 Sa sé Jean-Paul, bonjour. Sé in kolèg, sa, sé in kolèg. Sé in kolèg de travay ? De travay, ouais. Ah bon, parske zot lé an kolèg de travay, alor, é tousa. Voilà. Ah, zot mi koné pa. Ah, nou sé ami. Ah bon ? Dakor, alor, lé bon. Voilà. Bin, ankor in bonpé domoun laba. Sa sé Bernard. Bonjour. Ou lé bien ? Oui, sa i apèl Bernard. Alor, bin, é sa sé madam. Parske li tienbo la min, li tienbo la ansh. Lé forséman madam. Ou sa pa tienbo la ansh in not madam. É sa, ou koné kisa i lé ? Sa, mi koné, mon gran boug la. Ah, koné ali. Sa sé lansien. Sé lansien. Sa. Ah, li zoué sakso, li, dan... Eh bin, apré, kisa néna ankor ? Eh, néna in mésyé, sa fé sèrvis la, an zone. Ali, ali, hein ? Ali té dan larmé, li. Sa i marsh dan lo fé, mèt an zone, ou koné ? Bin, li lé la, sa fé in not sèrvis, doi li an rouz, hein ? Bin. Bonjour, koman sa va, ou ? Hein ? Ou lé bien ? Ça va, et toi ? Sa va, sa va. Bin, touzour, tout domoun lé la. É madam la, koman ou lé ? Ah, ou sa fé kui manzé zordi ? Hein ? Oui, sé moin sa fé kui manzé. Oui, oui. Non ? Oui, moin, oui, oui. Bin oui, mé mi koné bien, eh, madam Rogers. Oui, bin moin osi, vien fé kui manzé. Lé bon. Vien fé in ti zafèr pou zot la. Lé bon, alor. Voilà. Ah, zot i atann ? Bin, nou fini mèt la min ansanm, sé in ti zoignon, in ti... Bin, ou mèt pi la min, ou néna déza in pri. Ah, non, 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 ah bon, ou la gingn min. Ah, bin oui. Lé bon, alor. Lé bon. Sa sé mon ti zanfan. Ah, sa sé lo ti zanfan. Ah bon, ah, ou fé kui manzé ? Hein ? Ah, ou vien pou gouté. Lé bon, alor. Bon, li lé la, kosa i fé ? Ah, li lé ankor la. Ah, li lé ankor dèrièr. Ah bon ? Lo gran garson. Lo gran garson ? Oui. Hein, koman i lé ? Bonjour, gran garson. Ou lé bien ? Hein ? Ah. Li lé bien, li lé touzour bien, li. Lo sourir i mont ke li lé bien. Ah, dakor, alor. Bon, bin, alon. Sa va, alor ? Alon, alon, alon. Fo dir, li lash la min, sa fé zoignon, hein ? Hein ? Lash zoignon talèr. Oh, mé lès azot. Talèr, talèr, voilà, sa, hein, li lé la, sé sa, li lé la, domoun i èm azot. Voilà, kan i èm, i èm, hein, koman i fé ? Bin oui. Li suiv aou, li lé la, non ? Sé la relation. Son péi la koni la guèr. Ti marmay la. Son péi la koni la mizèr. Ti marmay la. Son péi la koni la guèr. Ti marmay la. Son péi la koni la mizèr. Ti marmay la marsh dan shomin, shemiz ouvèr. Alor, koman, sé koi lo teknik pou plish lay ? Sé ki néna in teknik ? Li paré di néna in teknik pou plish lay. Oui, la, pi va vit, hein. Ah, nou, nou éséy, nou gingn pa. Frot dan la min. Sé sa, i fé frot dan la min. Konmsa. É apré ? Apré, i tir. Ah, vèy, vèy sa, vèy sa. Dakor. É zot i anlèv pa lo zèrm, sa, dedan ? Zèrm, apré. Voilà. Sinon, sa, néna in teknik, konmsa osi, amoin, la min konmsa la. Mé sé pa la, la, moin apiy in ti pé tro for, bin, é la, i plish bien. Voilà. Lé la, di ali, karéman. Sa i pa tro son min, parske son min i sèrv, fo tenir la min madam la. Oui, mé sa la, la min, apré, sa, ah, lé la, vien par isi, néna in not madam isi, ki koné in not teknik. Ah, la, sa sé lo teknik di bokal, la, ou fé konmsa, tout la po, sa va, lo lay. Ah oui. Ah bon, ou mèt lay. Mé mi koné pa, hein, si va fèr parske mon bokal lé pa adapté. Ah ouais, non, non, pa se bokal-la. Non. Le bokal, ou na le boushon. Ouais, tu prends un bocal, mais ça va venir, hein. Donk la, ou sekou. Mé i fo sekoué ali konmsa. Ouais. Bokal, tout lé po i sava. Moin, mi fé konmsa. Moin, mi fé konmsa. Sa, pa grav. Ah bon ? Oui. É la, apré ou déboush ali, apré ou déboush ali, tout lé gous, lé nétoiyé, koi. Ah bon, voilà. Dakor. Hein ? É néna in not téknik osi, i di i fo mèt dan le konzélatèr. Ah bon ? É apré, dé k'i sort dan le konzélatèr, la po i sort tousèl dési. Sé vré ? Oui. Mi koné pa sèt-la. Parèy, brèd mouroum. Voilà. I mèt dan in sashé pou i bros konmsa, pou konmsa. Ah, mèt dan in sashé. Non, dan in ti nafèr èksprè, i bros ali pou alé plis. Bon. Bon, konmsa, lékip shanté, mintnan, tout le moun i shant. Lay plis lay. Lay plis lay. Na, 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 na. Lay plis lay. Na, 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 na. Donk, moin té vé pa la fimé, imazine shé moin, vien la, vien la. Ah, ben oui, la fimé, ou koné, koi. Bon, nou va mèt lé poitrine. Dirèkteman dedan, hein. Ma lès in pé antié pou fé le dékor, ben oui. Zali di pa mèt dan télé. Di ali, oh. Ben oui, mé li oz pa, moin, ou konpran. Non, ben, la shapé. La shapé. Voilà. Konm le ti morso la viann a tomat, hein. Voilà, la shapé. Voilà. Zut. É lé sosis fimé. Zut. Voilà. Hein ? Sosis fimé. É ou la tout konmsa dedan, hein ? Oui. Mèt dedan. Sé vréman in kasoulé, hein. A la fason vréman bann Toulouzin laba, koi, kan i fabrik. Voilà. Mé la, sé a la fason kréol. Voilà. Sé rienk lé zariko rouz i shanj pou linstan, hein. Shanj, voilà. Hein ? Voilà, nou va mèt le boukané. Sa, sé boukané, sa ? Boukané. Mé ou la fé bouyi avan, koi ? Oui, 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 oui. Ah bon, ben, akoz boukané lé pa koulèr rouz, li ? Non, sé bon boukané péi, sa. Ah, sé parske zot la fé, zot la pa mèt koloran dedan. Non, voilà. Voilà, parske tout boukané nou, ke nou ashté, na koloran dedan. Sé sa, voilà. Ah, sé akoz de sa ke zot boukané lé blan, lé pa rouz, konmsa. Parske moin, la, mi di, kan boukané lé rouz, lé in ti pé pli zoli, ah, machin, alor, lé pa vré, sé in lèr. Oui, oui. Parèy, kan i trap poison dan la mèr, la, hein, i mèt in lèr. É ben, le rouz dan le boukané, sé in lèr osi. La fimé, tann bèl, voilà, la tèt, é bon. Alé, bon, mé apré, i lès kui, alor. Sé pa koloran, mé salpèt, salpèt. É apré, nou va mèt le rès dé zépis. É razout in pé dolo apré ? I mèt dolo, la, nou sa mèt dolo pou fé kui, bien sir. É ou mèt pa zépis, rien, rien. Non, apré, nou sa mèt zépis. Apré, parske lé zépis, sé pankor préparé. Lé bon, alor. Hein ? Dakor, ok. Voilà. Mé omoin, li kui touzour, parske la, i fo in bon kuison, la, hein. Oui. Fo li kui in bon ti pé. Ben, lé bon, alor, ben, nou atann in instan, hein. Ok. É la, ou ranpli ali, hein. Oui, ranpli dolo. Voilà. La marmit lé bon, i lé adékwa, la, hein. Kan ou va kui, ma poz lé zépis dési. Voilà. Maryse. É la, apré, ou razout lé kot de por. Lé kot, mé lé kot fré. Kot fré konmsa. Hein, sé pa salé, hein. Voilà, lé kot. Lé kotlèt. Kotlèt. Ah, la marmit, li la mèt dan le sho, hein. Hein, dolo pa bien sho. Hein, i donn anvi, hein, manzé, hein. La, non. La pankor kui, donk pa anvi de manzé apré. Mé bon kasoulé, la. La, oui. Ou koné pa si banna sa gratine le kasoulé in ti pé, konm banna i fé a la fason de Toulouse, la, hein. Si sé kréol, mi kroi pa si gratine. Gratine pa. Non, non, i fé sa manzé avèk de pin, de ri, sa. Ben, kasoulé i manz avèk de ri, avèk de pin, tout. I manz kasoulé avèk de ri ? Ben oui. Ben, bien sir. Kasoulé i manz avèk le ri, avèk do ri. Avèk do ri. É avèk do pin. Lé bon, alor. Oui. Ok, alor. Ben, lé bon, ben, ékout, nou sava alé, la. Oté, Jean-Claude. Kosa i ariv ? Akoz kan i plis lé zoignon konmsa, mon zié i koul ? Parske ou lé amouré. Son zié i plèr. Hein ? Parske ou lé amouré. Ou kroi sa, ou ? Ben oui. Oté, banna, sa na pa Gard ali. Teknik. Hein, gard ali, son zié, koman li plèr. Hein ? Ah, ben, normal. Tro amouré. Ah bon ? Fo mèt lé zoignon dan la poèl koton pou konmsa i plèr pa ? Voilà. Ouais. Ma di aou sa in instan. Mé bon, alor. Ma di aou sa in instan, si la marshé. Normalman, i doi marshé. Oh, plis lé zoignon, in pé. Eh ben voilà, lé zépis i avans, hein. Lay, zoignon, touzour antrin de plis lay mèm. Oui, touzour. Ah. Non, la fé tir le jir dedan. Sé in super pilon, hein. Sé in super pilon. Ah oui, trè bien. Bon, mé sa pa domann aou laba, koman i apèl sa, pilon, kalou, kèl pilon, kèl kalou. Di amoin in ti pé. Sa le pilon. Ah. Ouais. Sa le kalou. Lé bon. Zot tout lé dakor avèk li ? Oui. Lé bon, ok, mé zot tout lé dakor. Sa sé le kalou. Le pilon, le kalou. Ben, nou, nou la touzour apri linvèrs. Le pilon, kalou, konmsa. Nou, nou la apri konmsa. Dakor, voilà. É aou ? Ah, moin, mi di konmsa, sèl li antrin pilé, sé sa le kalou. Ah bon ? É le pilon lé fé dan in rosh, sa. Ouais. Sé pa bord mèr laba. Ah bon, alor. Mon papa té italien. Roger. Jean-Claude, sé pa vré, la, li la kopié, la. Dakor. Sété lémision ti zafèr, sa. Hein. L'invers, mi ékout bien, li rogard bien la télé. Ah, voilà, dakor, alor. Alé, mi èspèr in zour nou va trouv la solision. Hein ? Bon, alé, koushé. Konm la, sé la poul, sa. Qui était le premier ? Alor, lo kasoulé i avans. Ah ouais, hein. Lo fé i donn bien paké la dosou, la, donk du kou i avans. É la, kosa ou mèt dedan ? La, ou mèt lé zépis, hein. La, i sa mèt lo lay. Lo lay. In bon ti bout lay, hein. Parske dan lo kasoulé, i fo in bon bout lay, hein. Voilà. Mèt dé, troi grin, sa. Hein ? É sa, Roger, sé koi ? Sé du poiv ? Ouais, pa bonpé. Poiv an grin, hein ? Oui, mèt dé, troi. Lé bon ? Voilà. Hein ? Apré, ah, ou mèt safran dedan, alor ? In ti pé de safran. Ah bon, kurkuma. Mé oui, lé kréol, hein. Ah oui, sé pou sa, sé kasoulé kréol. Oui, voilà, sé sa. Sé sa nout koulèr, sa. Sa nout koulèr ? Sa nout koulèr. Dakor, mé pa zone, moin. Mé noir. Ah, mé pa bonpé, alor ? Non, mé pa bonpé. Ah, dakor. Mé pa bonpé. Ok, alor. Ou la vi, sé du kurkuma péi. Mi oi, mi oi. Ah, safran, safran, kurkuma. Bon, la, mi mèt in bouké, in pé de tin. Oui. In pé de tin. Kat zépis. Sa ma kui, hein. Kat fèy de kat zépis. Kat fèy. É mi mèt kat fèy de lorié. Lorié osi. Eh, ousa ou gingn lorié ? Lorié lé vèr, hein, lorié. Ou néna ? Oui. Ou la planté lorié, alor ? Non, la semèn dèrnièr, moin sété avèk in kopin. Ah. Navé in pié, moin la kasé, é donn amoin in ti pié. Ah bon ? Ah, ouais. É i pous bien isi, alor, lé fèy de lorié ? Oui, i komans pousé. I komans pousé, alor. Lé bon, alor. Hein ? Donk la, apré, i fo tourn ali, pi apré, la, sa i ankor kui ankor, hein ? Ah, ou la nout tomat osi, alor ? Ben, on va rajouter des tomates pelées, hein. Lé bon, tomat pelé, hein ? É voilà. É la, nou lès ali kuir avèk son tan. Voilà. Alé, eh ben, non, lé pa tro konpliké, alor. Non, pa konpliké, pa konpliké, ben, sé in kasoulé, hein. Ah ouais. Sé le grin avèk la viann. Voilà, é pi apré, tout lé kui o fé de boi, konm isi, mé avèk in bon fé, hein, i fo kui bien, hein. Oui, ben, voilà. La fé de boi, la, Jean-Claude ? Non, i fo mèt avèk in ti pé la. Mé sa trapé, alor. Ben, parske, ah oui, alim do fé isi, la, di. Ah, alim, alim di fé. Ben, lé bon, alor. Eh ben, zoli morso de boi la. Ouais, dosou, ben, la. Sa boi létshi, sa, hein ? Ah, ouais, ah, la di sé boi létshi, alor. Ben. Ah, ben, i bril bien. Ah, i bril bien. Ah oui. Roger, 30 minutes de cuisson ? Oui, 30 minutes de cuisson. Ouais. On va tourner. On va tourner. On va tourner. Oté, lé gayar, lé zoli. I donn anvi, sa, moin. Ah oui. Ah. Alé dousman, atansion, lo masin, lo marmit i vien. É la, tout le moun i donn in ti kou d'min pou tourné. Hein ? Voilà. Sé bon, tout. In kasoulé kréol. Kasoulé kréol. Oté. Moin la fin déza. Hein. Déza, moin la fin. Sa, sé lé zaviron, sa. Hein. Hein. Sé la viann i intérès. Ah oui. Sé la viann, hein. Ouais. Mé ouais, mé sa, koshon, sa, apré, ouais, koman ou gout, oui, koman ma fé, moin. Ouais, rienk la koshonri. La koshonri. Ouais, voilà. Ouais. Miguel, la gout, moin, ou koné, hein. A shak foi, li manz sa, hein. Non, non, mé kan lé kui, non. Kan lé kui, non. Ou koné, ou koné kosa lé bon pou la gout. Ah, non, ou koné, ou koné. Non, mi koné pa. Fèy kaloupilé. Fèy kaloupilé. Ben, ben oui. Té, mé ou manz in bonpé masalé, ou mèt rafréshi pou alé boir dolo. Ah bon ? Oui. Eh, lé vré, oui, sir. Oui. Ah, sé parske moin la anmèrdé èk sa tou lé zour, moin, ou koné, hein. Ben. Eh, moin, la, mé la anmèrdé, mé mi manz kan mèm, moin. Mé i fo manzé mèm. Ah, ouais. Sa, sé nout promié viann. Eh, sé pa in maladi va anpèsh amoin viv. Non, hein ? Ou lé abitié konmsa. Ah, abitié konmsa, konmsa. I fo lé natir, rès natir. Voilà. Fèy kaloupilé, lé bon. Ben oui. On note, hein. Ah, fèy kaloupilé, voilà. Voilà, fèy kaloupilé. Eh, mé sa, ouais, ma di, la pa di tan de... Ouais. Non, mé sé trapé ladan, mé fé... Oui, voilà, ben, mèt dési, fé koup, ben. Eh, mi rant dan zot konvèrsasion. Ah, ouais, konvèrsasion. Sé pa grav, sa, osi, hein. Non, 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 mé pa grav. Dani nétoy in ti pé lo krevèt. Nétoyé. Bien nétoyé dopi talèr. Ah, fo bien nétoyé. Ben oui, ben non, ben nou dékortiké osi, hein. Ah, koman i di, nétoyé, dékortiké ? Non, on nettoie dedans, on ouvre sur le dos pour enlever le petit déchet, voilà, le petit déchet là. Et puis après, ben, nou dékortik le kamaron. Ben non, lès. Anlèv sa. Voilà. Rapi dan lo, la. Eh, mé na in pé d'moun i anlèv pa sa. Ah non, ah non, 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 ah non, kréol, nou manz pa sa, nou. Non, ma sa pa di, ouais, sa, mé kréol i anlèv. Ah oui, toujours, toujours. Moi, personnellement. Moun i anlèv pa. Oui, i fé kui la tèt tout ansanm. Ah. Oui, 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 dans des grands restaurants. Ouais. Mé apré, i fé kui tout avèk. Ah bon ? Apré, nou mash ali, nou anlèv ali la, gard koman la po, koman i sort la. Apré, nou lav ali bien. Koman ou di, dékoké ? Dékokté. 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 Voilà, la, sé nout dékokté. Sa i pas a la marmit. Sé bon, la, avèk sa, kosa ou di, mont sa. Avèk sa, la, mi lav ali bien prop, mi mèt ali gouté, la, lé fini gouté, mi mèt ali gouté, mi mèt ali dan in bol. Mi mèt ali maséré in ti pé avèk de lay, zinzanm. Oui. Épi, bin, apré, mi sa prépar le papay, papay vèr. Papay vèr, parske papay vèr, papay vèr la, hein. Oui, oui, la, la. Lé déza, li lé zone, papay la, li lé pa tro vèr, hein. Non, mé mi pran pa sèt-la. Mi pran la, lé dé la. Lot laba la, hein. Lé dé la. Lé dé la, mi sa pran. Ouais, ouais. Hein ? I fo vréman le papay lé vèr, lé pa zone, hein. Oui, vèr, vèr. Ouais, ouais. É avèk sa, apré, sa fé avèk sa, krevèt o papay. Krevèt soté. Krevèt soté a la papay vèrt. A la papay vèrt. Voilà. Dakor, alor. In ti pé fason shinoi oubien fason kréol plito ? A ma fason amoin. Ah, out fason. A mon fason amoin. Donk, fason kréol, alor, hein ? Ah oui, a mon fason amoin. Lé bon. Fason Annie. Hein, dakor. Eh, ma di aou in afèr. Eh, néna in boug la larg la min, sé madam la ni mèt dan krevèt. Krevèt, bin oui. Ah, oui, mé la di li rès. Hein ? Kan i parl manzé, la di amoin konmsa, li, hein, li vo myé li rès koté mami. Mami, hein. Ouais, la mami ki déshir. La mami ki déshir. Ah. Atansion, tu la pa. Épi la kuizine, pou ki pé manzé. Ah, kan sa manz sa, mon frèr, sé inpékab. Sé le gou péi. Apré, ma ésplik aou koman pou papay, koman mi nétoy, koman mi pas a lo bouyant é tousa, avan de fèr le soté. Eh, mé on diré, azot sé in bone lékip, zot i fé la kuizine souvan, zot ansanm, hein ? Ah, moin, oui, ma travay in ti pé restoran osi, moin. Ah bon ? Ma parti in ti pé lékol otelièr osi. Ah bon ? Mé mi vé dir, ah, ou ma pa aprann kuizine kréol dan lékol otelièr, ah, dopi 7 an, mi fé kui manzé. A laz 7 an, moin té fé kui manzé pou mon ti sèr, frèr. Ah bon ? Oui, sété moin la promièr fiy de la mézon. Bin, sété moin té fé a manzé pou mé sèr é frèr. Ah, dakor. Voilà. Lé bon, alor. Eh, sé in boug éré, sa, hein ? Hein ? Ki, bin, nou touzour été éré, nou. Touzour été éré. Bin, lé bon, mi rovien kan zot fé papay, alor, apré, bon ? Dakor, dakor. Lé bon, alor. É kosa la arivé ? Non, mi té kroiyé té boutèy isi, ah, mé, bin, erèzman, èl la gouté, sé vin shinoi. Oté, bin, ke pa moin. Bin, ouais. Ou dot frizidèr la, néna siav, i rosanm vin shinoi. Bin, lé ékri sos siav, anfin, sièv, siav, hein. Apré, dosou, ékri in ti vin shinoi. Eh, on voit les femmes qui aiment le vin. Erèzman. Hein, néna lodèr siav é an mèm tan le vin. Oui. Ah bon ? Ouais, bin donk, bon, nou itiliz pa sa, hein. Sé pa sa ki fo. É donk sa, sété pou asézoné le... Voilà, lay, zinzanm, lay, zinzanm. In ti pé poiv osi. In ti pé poiv osi. Sa i san pa mové ditou. Sa i san pa mové ? Non, sa, fransman, sa i san bon, hein. In ti pé sos zuit. Ah, mé bon. Sos zuit, la, osi. Voilà. É in pé siav. Voilà. Voilà, mé ma poin siav. Sé pa grav, nou fé, voilà, moyen du bord. Voilà. Sé sa, la kuizine kréol. Li la tronpé, la, li pran du vin shinoi. La kuizine kréol, i inproviz. Ah, dakor. Trouv touzour in moiyin pou fé kui kékshoz. Mé bon, alor. É ou la trouv le siav, alor ? Oui, ma trouv le siav. Té rès in pé. Ma trouvé. Voilà. Sa, sé in siav Jean-Claude, sa. Eh, sé pa moin, sa. Na pa de vin dedan. Siav Jean-Claude, sa. Voilà. Qu'est-ce qu'on fait ? Moin, mi mèt pa tro siav, moin, hein. Ouais. Mé ah, mé pa bokou, pa bokou, pa bokou. Ouais, pa bokou. Zis pou le fun. Pou le fun. Voilà. Mé la papay, sé pou sa. Voilà, inkièt pa, inkièt pa. Arèt sa. Shakinn a son tour. Ah, moin, talèr la, mi ariv avèk mon bann ta kuiyèr, fé intérésan, mi ariv, mi mèt tout mon bann ti zoli kuiyèr si la tab. Ah bon, sé... Madam ma trap la sièn. Ah. Mon Dieu Seigneur. Eh, atann, ma donn aou in not, hein. Ma donn aou in not, hein. In not, koi, oula. La di, ma ni èk mon kuiyèr, ma fé ont, ma kashèt la mièn. Le kuiyèr, pi gro kou d'tèt. Bin, ou rann kont de sa. Li la zoué ténis avèk. Ah. Sé in rakèt ténis, sa. Sé vré, an plis. Hein ? Alé, trap in gous lay, la. Jean-Claude. Non, mé pa fé an fas de moin. Non, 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 non. An plis, non, non, pa an fas de moin. Prépar aou. Mi prépar amoin, madam. Sé koté d'isi mèm la fé sa pou moin. An plis ? Oui. Ah, sé an aluminium. Hein ? É égzaktoman konm lé marmit malgash. Ke nou, voilà. Voilà. Mé i vann sa bokou osi laba. Oui, oui, oui. Atann, sa sé aki, sa ? Eh, ou lé sir sa i fé ram bato, sa ? Lé gran. Eh, fo pa sèrv domoun kari, sa. Sa sé pa, ah non. Eh, nou sa. Sa arivé ? Bin, madam la, la grav son non dési sa kuiyèr. La grav son non si kuiyèr. Ouais, sa kuiyèr. Mé in kuiyèr la, ou koné kréol, ou ? Ouais. Ou koné parl kréol. Ouais, hein. Ou koné parl fransé. Eh bin oui, plito. Bon, ouais. Di, zot lavé ma kuiyèr, sé an fransé. Ouais. Mé di sa an kréol. Ma la mon kuiyèr. Voilà. Mon kuiyèr. Voilà. Voilà, mon kuiyèr. Atann, la, la, mon kuiyèr. In ti pé sérié, nou donk. Hein ? Mé fé rien, ou koné sa, i fé parti sa, i fo in pé tout. Sa, sé la kiltir. Voilà, i fo in pé tout pou fé in monn, hein. La kiltir. La kiltir. Eh, mi sava, moin, avèk zot, la, épi zot. Koup le papay. papay, hein ? La, ma pou koup lo papay. Ouais. Mi koup ali par morso. Papay zone, papay vèr. Vèr, vèr, vèr. Vèr, bien vèr. Vèr, vèr. Sa lé zone. Oui, si ou tir in bout dedan, voilà. Apré, mi éplush ali. Oui. Mi fé konm dé frit, konm dé frit, é mi mèt a tranpé dan lo d'sèl. Dakor. Dan lo frit dabor pou mèt dan lo d'sèl. Ah non, non, non. Mi éplush. Mi frit ali normal, mi mèt, au fur et à mesure, mi mèt dan lo d'sèl. É apré, kan la fini, ma mont azot létap apré. Dakor, alor, lé bon. Ok, alor, bin, nou... Promié étap, la. Promié étap. Eh, papay vèr konmsa, sé in légim, alor ? Oui, ou pé fé in légim, ou pé fé in frui, ou pé fé, bin, avèk papay, ou pé fé tout, hein, gato, salad, gratin, a tout lé sos. Dakor, donk, in moun... Mé lontan, té pé pa tro sa, nou, kan té mir, té ramas, mé koméla, nou gingn fé plin de shoz avèk. Mé moin, moin la pa aprann fé rien, moin, hein. Moin, mi rogard pa rien, moin. Moin, mi fé mon zafèr par moin. Voilà. Mi invant mon truk. Donk, tout kréol, fo néna in pié papay dan son koin. Bin, vo mié. Plis ou moin. Ouais, omoin, si la guèr la pété. Voilà, i trouv touzour in afèr pou manzé. Voilà. Bin. Mi éplush ali la, apré mi fé dé ti batoné. Oui, an lamèl, an ti bout. Fin konmsa ? Oui, konmsa pou moin fé soté. Ah, mé la, fo pran lo tan, la. Oui, pa grav. Ah. Sa i pran lo tan, sa. Dakor. Eh, kréol, avan la, tout zafèr té fé a la min, té pas pa dan mashine, hein ? Non, la, i ash lo shou, i ash tout la, tout a la min. Tout a la min. Tout a la min. Bin, la, zordi, i pran lo tan, i fé tout a la min. Voilà. Nou fé konm kréol, mèm nou, la, zordi. É pourtan, kan i fé la mashine é kan i fé a la min, sé pa lo mèm gou. Sé vré. Voilà, sé vré, an plis, hein, lo gou pa parèy. Parske la, sé konm in kari kui su boi avèk in kari kui, voilà, lo gou lé diféran, hein. Lo gou lé diféran. Voilà. Bon, bin, zordi, nou pran lo tan, la. Nou pran lo tan. Voilà. Ok. Voilà. La di, fo pa se présé dan la vi. Eh oui. Oui. Pran son tan. Sirtou de nos jours. Oui. Sinon, i di in tomat, hein. Si nou près anou, nou rès atèr, hein. Oui, lé vré. La donn aou osi korvé pou fé zordi, alor ? Oui, i donn in ti kou d'min, konmsa i fé pli vit. Ah. Mé mami i fé sa bien. Oui, èl i prépar sa a la kréol. Banna la di aou, i fo koup sa fin, pa tro gro. Bin, la zamé fé, la ésplik amoin, bin. Ah, la ésplik aou. Ouais, an fin de kont, mi débrouy bien. Ti bout, ti bout, ti bout, i ariv. Voilà. Ok, alor. Pran lo tan, fé bien mèm, konmsa, kan banna i manz, i di, bin, lé bon. Ok. Voilà. Ok. Sa i arivé. Nou louk in kou dan son marmit, lo kasoulé. Sa ou marmit demoun ? Ou kouvèrtir demoun ? Mi ou ? Mi louk in kou lo kasoulé. Ah. Bien, hein ? Ah oui. La, tout sa, épi la, èl la di, pou mèt zépis ankor. Fo mèt zépis, fo mèt tout, la. Ou la pa vi. An fèt, pa de kari dan la, ah bon ? Rod zinzanm dan la kour. Donk, néna zépis déza, fine mèt tout alor. Donk, la, sou, dakor. La poin pli fasil ke sa pou fèr. Ou trap lo grin, ou lès bouyi la vèy, ou mèt su lo fé, mèt tranpé, é ou trap tout bann koshonay, mèt dedan. Mèt tout dedan. Koshonay, koi. Ouais, mé kosa li mèt konm zépis dedan ? Lay ? Lay, zinzanm, tomat, safran, sèl, poiv, pa tro de sèl, épi du gro poiv, hein, poiv antié. Ouais, épi lé fèy de ? Fèy de kat zépis, ouais, é lé fèy de lorié. Lorié. Bin, ou la bien suiv. Ah bin, eh, mé lé la pou sa, moin. Ah bin, sé bien. Sé pèy moin. Ah, sé bien, sé bien. Sé pèy moin. Kisa, koi ? Sé pèy moin. Amoin. Ah. Sa pa tro isi ? Amoin. Alé, ok. Voilà. Lé bon, alor, lé bon, lé bon, patron. Patronne. Patronne d'in jour. É la, ma la mèt lo papay avèk in pé dolo a kuir. Ma la rapé dabor. Oui. La, mi lès ali kuir omoin in bone demi. In ti kou lo papay. Hein, alé la. Voilà, in ti pé dolo dedan. Voilà. É ou lès ali. La, mi lès ali kuir in bone demi-èr. Oui. É apré, nou va tir ali, nou va ashèv. Dakor. Voilà. Ok, alor. Konm dé pomdetèr frit. Voilà. Ah bin voilà, sé déza fé. É la, mi sa mèt, la, mi mèt dan lo sèl, hein, ou la vi ? Oui, la, dan lo sèl. Dan lo sèl, bien sir. Dedan. Bien mèt, voilà. Pou dézangorjé, la. Dakor. Anlèv in pé son lodèr de lé, gou de lé, la. É apré, bin, mi pas a lo bouyant, ou va voir apré. Dakor. Ankor in pé. Alor, lé pa ankor kui ankor ? Non, nou lès ali ankor. Bin, fo lès ankor kui in pé. Bien, bien, bien. Sé lo grin ki komann. Lo grin ki komann. Hein ? Lo grin i komann, hein ? Lo grin i komann. Bin, voilà, lo grin i komann. Bin. Sa gout, oui, la, lo grin, lo grin i komann. Ah bon ? Lo grin i komann ? Oui, lo grin i komann. Ah. Voilà. Bin. Eh, ma gout in ti pé, ma voir si lé pa tro salé. Lo grin i komann konm lom i komann la fanm. Inpékab. Inpékab. Kosa bonom la pou rakonté li la ? Lom i komann la fanm, 50-50. Non, non, mé si sé 50-50, lom i komann pa la fanm. Mé mi di aou 50-50. Ah non, lom 51, la fanm sé 49. Ay, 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 ay. Bin oui. Kisa i komann, la di. Bon, oh, oh, oh. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mé parske fanm la, i sa gagn la, ah bon ? Si lom i komann la fanm. Ouais, ouais, ouais. Mé lé bon, dakor. La fanm i komann. Donk la, lé mazoritèr la. Mazoritèr la, avèk tout sa madam la. Ou pèrd lo poin, ou la ? Ou pèrd lo poin ? Ou pèrd lo poin. Alé, bon, la. Bon, mi rovien, Sima, di amoin, sé madam i komann. Ah, ouais. Bon, madam i komann. Hein ? Koméla, oui. Voilà. La, ou rajout in ti kib. In ti kib o zèrb. Dakor. O zèrb. La, ou lès ali bouyi. Voilà, voilà. É pi apré, voilà, dolo. Sa, sé pou mèt pou moin fé pas lo papay. Dakor. Ok. Apré, ma va gouté é apré, ma fé lo soté laba apré. Apré, pli fasil apré. Voilà, voilà. Ok, alor. La ou sa fé sos piman ? Sos piman. Oui. Nana zinzanm, mang, oui, é fèy konbava. Ou sinon, dé ti morso de konbava mèm, hein. Dakor. É in pé de sèl, mi mèt in ti pé de sèl. Oui. Mi mèt mon zinzanm, mon zinzanm mang, épliché, ma la mèt, lavé, tout. É la, mi sa koup ali par morso. Konmsa, i gingn pilé. Dakor. Sa, sé pou fé in sos piman. Pou mon sos piman. Ok. Voilà, mi pil tousa. É apré, mi va mèt zoignon koupé an ti lamèl, Dakor. Ok. Apré, ou fé in sèrvièt. Mé pou pa ke tout i resort. I resort, é li la pèrd son zié osi. Ah, oui. Piman la, hein. Ah, mi koné lo gou, ah, mi osi mi koné lo gou, hein. Ah oui, parske mi koné, mi mèt touzour kékshoz dési. La di kan piman i bril lo zié la. Ah. Apré la, kan la, piman la vol dan zié, lé koué sa frot dan la tèt. Bin. Hein ? Ah. Ah non, mé sé vré, kan sa i poik aou la, ah oui, la, mé ou bien valé. Ah oui, non, mé vo myé pil ali konmsa. Parske sa, mi mèt in mashin dési. Mèt tout, voilà, chifon dési, la ou lé protézé. Omoin, mi lé protézé de, voilà. É lo piman lé bien ékrazé. Voilà. Parske mi sé, si mi anlèv sa, mi pil la, tout sa i kouri la. La, mi azout touzour mon ti zoignon. Donk la, ou azout ti zoignon pou mèt dan sos piman. Voilà. Ok. Ou la vi son ti kouto ? Ouais. Li pran in ti kouto pou koupé, hein. Akoz sa, ou sorti la min si lo koté konmsa, ou ? Eh, parske moin, apré posh, moin té mèt mon min dan posh konmsa. Ah. Bin. Ah ouais, bin. Bin oui, parske défoi osi, ou mèt dan posh ou non ? Ah, bin oui. Bin, zordi, i shanj in pé. Zordi, ah ouais. Ou konpran ? Ah, ou pran in pé kaméra la, moin la mèt dan posh zordi. Ah, ou la mèt dan posh. Oui, mi aspir kui. Aspir kui, mé aspir kui. Ouais, aspir kui. Ouais. Ba, alé santé, épi konduir, sa va. Ouais, trap mon gitar, moin, mi fé in pé kui, la. Non, alé santé. Ah, mi gingn pa santé, moin. Ou gingn santé, ou ? Bin, non, moin, ah, mi pa santé, moin. Ah, moin, mi gingn rienk santir. Santir. Voilà, mi sa san in pé lodèr de marmit laba, plito. Kal lodèr marmit, sa mi koné fé. Bon, bin, lès, Toi, mes amis, on me fait mourir. Mé zot i di amoin, sa mi koné kisa la fé sa. Sa, ni la fé la sos piman la. Ah. Mé solman, di amoin, sa lé for. Mé solman, kan i sava la, di amoin, tout di amoin, eh, mèt in ti pé dan in ti zafèr pou m'aporté, hein. Sa lé tro bon. Bin, mi di konmsa, bin, sa, piman la, i fo lé for, sinon sé pa in sos piman. Bin oui. Hein ? Kréol i manz for, moin, mi èm mon piman kan lé for, moin. Bin. Koik bien. Bin oui. Bin, néna i èm bien ke koik bien sou la gèl, la. Ah, ouais, ouais, ouais. Non, mé piman, i fo li lé for, parske sinon, la ou manti. I fo trouv lo gou piman. In sos piman, sé in sos piman. Eh ouais. Sé pa in sos zoignon, in salad. Salad, i mèt pa piman, mé... I komans bien lévé, hein. Ah, domann in kou banna si i san la. Élèv, hein, rogard sa. Ou voi sa la ? Ah oui. Apré, ou pas zoignon la dan in ti pé dan pilon. Pas zoignon in ti pé dan pilon, mèt in ti pé vinèg ladan, in ti pé luil. Apré, ou va voir talèr. Ou va voir kèl gou nana. Ah, bin. Mé ou néna in pisine pou sot dedan ? Na pa bezoin pisine alor. Ah non, o kontrèr, li vol dan lo bol. Donk la ou sa fé out gato a la papay, oui, sur le feu de bois. Voilà. Voilà. Bon, nou la di, nou éséy, mé lé pa sir si i réisi. I réisi parske dabitid mi fé ali dan four. Voilà. Mé kom lontan, gramoun lontan kan i fé gato papay, in gato maniok par égzanp, oui, té fé sa dan in marmit, oui, té shavir lo kouvèrtir, oui, té pran in pé de brèz, té mèt su lo kouvèrtir, é té fé kui sa su lo fé de boi. Dakor. Bin la, zordi, parèy. Nou fé parèy. Nou inproviz, nou fé parèy. Ok. Dakor ? Ok. Voilà, donk, ouais, donk la, nou va mèt lo sik. Ou mezir pa, ouais, ou mèt apépré. Oui, voilà. Voilà, apépré, in ti pé de sik. Oui. 250 gram, mé kom la, je vais mettre un petit peu, ma mèt in ti pé moin, hein. Bon. Ok. Alor, apré, mi mèt lé zèf. Konbien de zèf ? Mi mèt sis zèf. Dakor, sis zèf. Le jaune et le blanc tout à l'heure. Mi mélanz. Alor, mi rajout le sik vaniy. Ok. Non, non, mé atann. Voilà, sik vaniy. Sik vaniy. Tourn ali bien. Tourn ali bien, oui. Bien mélanzé. Sé in promièr, hein. La farine, na 250 gram. Ok. Voilà, d'in kou. Voilà, parèy. Mi touy ali bien. Nou mèt la levure, la levure. Levure, la levure, la levure, la levure chimique. Chimique. Chimique, dakor. Voilà, in ti paké. Bon, pou linstan, tout lé fasil, hein ? Oui. Ok. Zamé manz sa, ou ? Non, koné pa ? Non, mi koné pa. Ah, dakor. Non. Bin, ou va dékouvèr in afèr, alor. Voilà, nou va dékouvèr in afèr. Kom toultan, hein, dan la kuizine, nou dékouv toultan avèk lé jan ki ariv, ouais, bien sir, avèk lé diféran pla. Tout à fait. É pi, shakinn néna zot fason de kuiziné osi. Bin oui. Donk, nou dékouv in ti pé koman lézot i fé kui zot kari. Voilà. Voilà. Kom si ke ou aprann amoin in afèr ke mi koné pa, hein. Voilà. Nou ésanz, ok. Donk, tou lé zour, nou aprann. Nou aprann, voilà. Voilà, bien lis. Ah oui. Alor, la, nou rajout du lait de coco. Lait de coco. Bien konsantré, sa ? Oui, nou va mèt ali, mé nou mèt pa le bèr, hein. Dakor. Mé, ah, dakor. Non, non, non. Ou mèt le koko, mé ou mèt pa le bèr. Non. Parske le koko lé bien gra, donk ou na pa bezoin le bèr. Voilà. Ok. Voilà. Ladan, la, nou va mèt in ti pé lanizèt lontan. In ti pé lanizèt. Ouais, la likèr, li di la likèr, lanizèt, la Marie Brizard. Ah, ti lodèr lé bon, hein. Voilà. É la, i rajout la papay dedan. La papay. La papay, voilà. La papay. Donk, fo la pat i rès kan mèm asé, pa tro épé, pa tro likid, mé lé fluid, hein. Fo ke i kui ankor in pé la papay. Dakor. La papay vèrt ke la mi dan lo shod avèk in ti pé de sèl, hein. In ti pé de sèl. Mé èske kan li kui, li fé pa dolo ? Non, non. Normalman, non. Normalman, non, hein. Normalman, non, hein. Dakor. Voilà. Mé la, kom mi di aou, hein, sé in ékspérians pou moin. Oui. Dabitid, mi fé ali dan four. Oui, mé la, lé sir, mé la, zordi, pa tro sir. Pa tro sir. Voilà. Épi, dabitid, nou fé avèk la papay miksé. Ah, dakor. É la, nou fé avèk la papay rapé. Rapé. Dakor. Bon, bin, nou va voir kosa i done, hein. Voilà. Mé li rès touzour in gato papay vèrt mèm, hein. Li rès touzour in gato, hein. Voilà. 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 É sa nou zis apré pou mèt dan la marmit. Dan la marmit. Apré, nou pran la kouvèrtir, nou va retourné. Oui. É nou va mèt in pé de brèz dési pou fé kui. Ok, bin, in instan, nou suiv sa. Dakor, dakor. Ok. Ou sa gout in ti kou lo sos piman, i san bon, san lo sos piman. Té, mé piman kosto, sa. Ah, sa gout, i san bon. Alor, gout in ti kou. Au début, j'ai connu, moi, je faisais manger un peu de pois comme ça. Té ! Kosto, hein ? Kosto, mé lé bon, non ? Di sa arash la guèl. Sa arash la guèl. Mé fo i pran in pikarok pou arash mon guèl, hein ? Hein ? Oubien barmine pou arash mon guèl, hein ? Ah. Alor, lé bon, lé pa bon ? Lé bon, lé bon. Pas bien, non ? Ouais, pas bien. Bin. Avèk lo ti kasoulé, avèk lo ti soté de Mi pans ke nou sa bien manzé. Krevèt o shoushou, non, ah non, a la papay vèr, a la papay vèr. Fo pa, hein, sa i resanm bien shoushou kan la fini. Voilà, voilà. Voilà. Mé an tou ka, i donn paké piman la, hein. Bien ti piman la, la. Oh, zoli. Bon, mèt ali de koté alor. Lé bon. Ok. Ba, ok. É i paré zot sa fé in morso. Ouais, nou sa fé in morso avèk Roger, sa la. In ti slow. Bin, moin pran mon gitar. Ou la fine shanj lo fil ? Bin, ma fine shanj lo fil, ma fine réglé tout sa. Dakor. Ma fine réglé tout. La, nou sa fé in ti morso. Sé in slow. An fèt, Roger, na déza in klip shé nou a la télé ki pas, é sé in ti fason in pé calypso, in ti pé zouk. Oui. É la, nou sa fé la vèrsion, mé an slow. Parske zordi, la douane, ouais, amoureux, kisa i koné. Ah. Ouais, néna in pé ti bouk la min, tout sa laba, la, ouais, tout sa. Ouais, na fé in slow, lé bon ? Alé, fé in slow pou... Lé bon, alor, ok, nou fé in slow. Lé bon, alé. Oui. I bouy avèk lo ti kib de zèrb la. Oui. É la, ou rajout lo shoushou. Lo papay. Oui, papay. Ah oui, é talèr la, voilà. Hein ? La, talèr la, nou tronp pa, dopi talèr la, nou di shoushou, mé sé bien papay. Voilà, sé pa shoushou, hein. I resanm shoushou, mé sé papay. Nou lès ali in ti pé kui kan mèm, parske kan li ariv laba, fé soté la, nou lès pi kui, nou pé tout fé zis, zis tourné, voilà, lo fé désou. Voilà. Dakor, la ou shod ali ou la. Voilà, la mi shod. Sa fé out sos. Mon soté de papay vèr. Papay vèr o krevèt. O krevèt, voilà. Ok, donk la, ou rajout in ti pé de luil. Voilà, mi lès shof in ti pé. Mé krevèt. É ou lé abitié travay avèk lo gran kuiyèr la, hein ? Mèrsi. Pa zéné avèk lo kuiyèr la ? Ah, non, non. Ah. Lo marmit lé gran, lo kuiyèr lé gran. É kan ou fé kui manzé pou plizièr pèrsone konmsa, ou itiliz gran kuiyèr la toultan konmsa ? Bin non, la pa lontan, ma la ashté sa, ma sèrv ali la. Ah bon, dakor, la pa priz ali ou... Bin oui. Dakor. Madame, madame, fais attention, hein. Zis la, é gout, anlèv lo papay isi, sé laba pou gouté, silvouplé. Madame Passoir. Donk la, ou fé revenir lo krevèt. Voilà, voilà. Oui. Alor, i alim do fé, mèt do boi, mèt do boi, mèt do boi, mèt do boi. La. Bin, di amoin, koukou, sé alimant do fé, la pa alimanté. Ou koné koman nou té apèl sa, ou ? Koman ? Se tiyo la ? Hein. Trap lo toutout. Trap lo toutout, alor. Apèl tongol, fongol, papa. Ah, nou té di. Koman nou di sa ? Tongol. Tongol. Oui, mé sa, sé bann zansèt avan, sa i apèl sa tongol. Oui, tongol. Sa vé dir, ou sa alé pran tongol pou souf do fé. Ah. Bin, anou té di trap lo toutout pou souf do fé. Ah, in pé konm nou mèm isi, té di toutout, toutout. Ah, osi té di toutout. Oui. Bin, nou osi konmsa mèm nou té di. Donk, shakinn la zot fason. Bin voilà. Bin voilà. Zot ti matéryèl, koman i apèl. Ouais. Oté, mé sa lé rar sa, lé gayar, hein. Mé éséy in kou, va. Alé, éséy in kou, na oir si ou gingn, hein. Ah, lé bon, hein ? Bien sa. Ah, lé bien. É ou la rajout in ti pé la poud maniok. La poud maniok. Konmsa, lé pa tro an likid. Dakor. Ma mèt mon lay tout suit, konmsa, lay, zinzanm, zinzanm. Voilà, mèrsi. É la, ou atann in ti pé, apré, la, ou rajout lo papay dedan. Apré, ou rajout lo papay. Papay. Alé, alé, fé flanm la. La, lé parti. La, lé parti. É la, ou rajout lo papay. Ou rajout lo papay. É ou tourn ali, mé apré, ou tinn lo fé désou, voilà, lès pa tro lontan. Voilà. Parske fo pa li kui, fo pa li kui, voilà. Bien. Lé krokan. Manzé konm dan in kuiyèr, mé i èm pa. Kosa ou di, demoun i gout manzé dan in kuiyèr ? Manzé dan in kuiyèr, konm i mèt dan la boush, apré i atann dan in kuiyèr dan marmit. Mi èm pa sa, moin. Bin non, fo pa gout. Moin, mi fé, mi tou. Mi gout ali konmsa. Voilà. É la, mon kuiyèr lé prop, i rès prop. Voilà. Sé bon, la. Donk la, ou la razout in ti pé de sos uit avèk in ti pé de siav. Voilà, pi lé bon, la. Pou finir, é la, ou étinn lo fé. Voilà. Bon, ou lès plito sou lo fé. La, i gingn pa étinn lo fé, la. Oui, mé pous a koté. Pous a koté. Ok, alor. Lé bon ? Donk, lo soté de papay a la krevèt lé pré. Voilà. Lé bon ? Ok. Bin voilà, lé dé kari la fini. La fini. Pou in foi, nou pran Nounours avèk nou, i fé 25 pla. La, sé dé, mé dé pla vréman konsistan, parske inn la, in, mi oz pa mont azot parske néna pou manzé pandan, pou in réziman. Oui, parske néna sheval dan fon la, kan néna sheval, néna réziman partou. Anfin, nou, néna dé ziman. Pa réziman, néna dé ziman. É apré, kan ou apèl in ziman in ot ziman, i fé réziman. An dé foi. Alé, anfin, bref, mi ékout pa tro sak mi di, in. Ouais. Ah, mé sa i kui mèm, alor ? Bin, pankor kui sa, pankor di sa la fine kui, pankor. Ouais. Eh, mé lé parèy in zariko avèk salé dedan. Bien sûr. Mé sé sa. Sé sa. Parèy in zariko de salé. Mé sé in kasoulé. Kasoulé kréol. É la, isi, néna lo krevèt. Shoushou. Non, pa shoushou. Non. Lo krevèt a papay. Mé koman i rogard konmsa, lé parèy shoushou. Voilà. Bon, alé, nou la di, lé pa shoushou, sé papay. Sé bien krevèt. Alé, bien rokouv ali bien. Omoin la salé, i mont pa tro si li. Parske amoin, na rienk la salé i mont si moin, in. I fo pa i mont si li. Lé bon ? Talèr avèk mon piman la, salé va mont ankor plis. Non, mé apré, défoi, moin lé an salé osi, ou koné. Ouais, ouais, ouais. Ah, ou non ? La, sak i fo, ou té dan salé, in. Té, mé dan télé, té, gard sa. Ou vé mi fann out salé ? Ok, pa fann mon salé, in. Mi trap in pé dolo fré, mi vid desi. In ot salé, i pas. Non ? Non. Ah, ou pa sho, alor ? Non, pa sho, moin. Bizar, toudinskou, la pa sho. Non, moin pa sho. Néna salé, oh ? Ah, bin, lé oblizé, i di, i fé kui konmsa, lontan té fé konmsa, ouais. Ouais. La, mi mèt, mi sant ali bien, parske mon mari... La ou sa fé lo gato, la, donk sa fabrik out four, in. La, moin antrinn... Dan tan lontan, té mèt sharbon dsi, alor ke té a lanvèr, in. Voilà, voilà, voilà. Pou linstan, mi poz ali in ti instan atèr la. La, bien, nou vid ali dan la marmit. Voilà. É la marmit, ou la mèt in pé de bèr dedan, in. De bèr dedan, oui. Voilà. É sa, sé lo gato. Ah oui, gato papay vèr. Gato papay vèr. A gouté talèr. É la, i pran in ti mok gigorz, avan té mèt sharbon, té mèt o milié osi, non ? On diré, ma pa tro koni sa, ma koni plito konmsa. Bien, ou, in ? Ou sa asiv. Sa asiv, in ? Bin, lé bon, alor. La, ou trap lo kouvèrk. Mi poz. Lo marmit si do fé. É apré, ou pran lo kouvèrk avèk sharbon par desi. É la, ou sa romèt sharbon par desi osi, in ? Voilà. Par desi, par desi. Par desi, par desi. Mé normalman, lo marmit la, té doi pa poz desi la brèz, sa, non ? Ou vé dir in pé o. Oui, mé in pé o, oui. In ti pé o. In ti pé o. Mé pa grav. Épi avèk la shalèr, talèr, la, voilà. Ah, ou la déza fé sa lontan, non ? Ou koné sa, ou, mésyé la ? Domann ali. Ah, ou koné, Jean-Paul. Ali, li koné, li. Li koné ? Jean-Paul, bin. Mésyé i fé bien sa. Ah, bon, alor. Bin, gato lanmsi, épi gato maniok osi, té fé konmsa. Ah bon ? rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon. Lo rom la pa bon mèm. Alé ! Allez, hop, hop, hop. Allez, baba, atèr, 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 atèr. Bon, Roger, bip. Ouais ! Bon, Roger, bip. Ouais ! À manger, à manger. Ou la vi gingn pèrsi frizé ? Koté nou, sé pèrsi frizé, sa ? Pèrsi kafrine, mi apèl sa, moin. Mi kroi, ou, kafrine, oui. Èl fé konm sové, non ? Voilà, parèy sové kogné, parèy kafrine. Eh, ben, atann, hein. Koman i apèl sa ? Apré, na pèrsi normal osi. Oui, mé sa néna in non, sa. Ah bon ? Ben, hein, sa pèrsi normal. Voilà. Ali la. Hein ? É sèl-la, nou di ali pèrsi frizé. Oui. Mé mi koné pa, bann zorèy, on diré i di in not fason, mé mi rapèl pi tro lo non. Ah bon. Débrouy azot, alor. Ah, débrouy azot. Ah, nou di pèrsi frizé. Frizé, voilà. Oubien pèrsi kafrine. Kafrine, konm ou di. Moin, nou lé pa zorèy, nou ansanm kréol. Voilà. Kréol, kréol i anport. Ben oui, mé bon. Bon, nou fé pa de diskriminasion. Non, non, pas du tout. Hein ? Parske mon méyèr... Toutes les la bienvenue. Voilà. Moi, j'ai beaucoup d'amis qui sont métropolitains. É mon méyèr kopin, mi fé ali in ti koukou, i apèl David Gilles, des assurances DGA, é sé mon méyèr kopin. Ah ouais, dakor. Alor, konm koi, hein ? Ouais, ouais, ouais. Isi, nou tout i frékant, hein ? Ben, bien sûr. Ben oui. Malbar, Arab, Yab, Shinoi, tout le monde. Voilà. La di La Rényon, poukoi ? Parske nou lé réini. Voilà. Voilà. Défoi, nou kas in ti pé lé kui avèk in tèl, in tèl, in tèl. Tout à fait. Mé lé pa mal, hein. Mé tout le monde lé bienvenu. Voilà. É sé pou sa, na bonpé d'moun i èm sèt ti il La Rényon la. Ben oui. I manz bien, i fé bonpé de shoz. Mé na mèm in pé larivé la, la pi parti la, résaman. La arèt la mèm. Ben, i apèl Hervé, i di, sa i lé, Hervé, tu es là ? Alors, Hervé, paraît que toi, t'es le zorèy qui est arrivé ici et qui veut plus partir. Ah oui. Plus partir du tout ? Ah. Pourquoi ? Parce que tu as trouvé une femme créole ici ? Oui, mais parce que La Réunion, ça n'a rien à voir avec la France. Ah bon ? La mentalité, la vie. Là, j'ai trouvé, là, c'est une nouvelle vie pour moi. Ah bon ? Combien de temps à La Réunion ? 12 ans. 12 ans à La Réunion. Et 14 ans que je connais ma petite Kafrine. Ah bon ? Et tu m'as dit tout à l'heure que tu veux même plus poser les pieds en France ? Non, il y a plus rien qui m'attire là-bas. Ah bon ? Non. Ah, d'accord, alors. Quand on a connu La Réunion, qu'on a connu les gens de La Réunion, ça n'a rien à voir. Ah bon ? Non, non. Ah, hein. Pourquoi aller chercher ce qu'on a ici ? Aller chercher ailleurs. Ouais, vaut mieux rester ici. Moi, ma famille, je l'ai créée ici. Ouais, ouais. Voilà. Ok, ben, très bien alors. Voilà. Maintenant, tu fais partie de ma famille alors. Ah oui. Parce que si tu es d'ici. Ah, moi, je te considère comme un frère. Ben voilà. Voilà. Et surtout, surtout, ça, je veux le dire, et j'espère que ça passera sur Kanal Austral. Ouais. Là, aujourd'hui, j'ai découvert des vrais amis. Des vrais. Pas des faux, hein, des vrais amis, ce que j'appelle le vrai ami. Comme ceux qui sont là en ce moment. Ah, d'accord. Je cite pas de nom. Merci pour nous, Hervé. Ah, ça, j'oublierai pas. Et puis ça, c'est... Non, non. Pour moi, c'est des frères, des sœurs, la famille. Elle est là. Mais bon, alors, ok. Voilà. Et maintenant, tu manges créole, tu penses créole. Ah oui. Tu joues créole. 100%. Tu navigues créole. Tu fais tout en créole. Ouais. Tes ancêtres sont Gaulois. Donk la, mintnan, nou sa manzé parske tout lé pré, pardon, la, hein. Eh ben, merci bien en tout cas, hein, tout le monde, é tout sak la partisipé, hein, nou navé pa mal de pèrsone, la. Nou navé le madam Mami ki déshir kilot son mari, hein, é apré, eh ben, elle a déchiré, regarde ça. Non, on va déchirer, non. Regarde comment elle a déchiré, là, regarde. Koman li déshir sa, hein. Ah, en plus, elle est jolie. Krevèt a la papay. À la papaye verte. Sé sa, hein. É apré, néna in afèr atèr la, la, lé parèy piton la fournèz. Mé solman piton la fournèz la, la pankor mi an éripsion parske néna in pé zèrb la pous dési. Hein ? Voilà. Hein ? É sa la, hein, sé in kasoulé kréol. In kasoulé kréol. Kréol. Voilà, voilà, voilà. É apré, néna in ti piman bien for la, la. Sa, madam i déshir kilot la. Voilà, voilà. Bien entendu, nou lavé Hervé. Ouais. Hervé qui est un grand passionné de La Réunion et d'ailleurs, il a transformé sa passion en une réalité parce que maintenant, il est ici, il est créole, même si son ancêtre lé gaulois, maintenant, kan ma koz avèk li, li va dir amoin konmsa, son ancêtre lé in Malbar qui vient de l'Inde, qui sait ? On ne sait jamais. On ne sait pas. On ne sait jamais. Ah. Après, na sa chère et tendre et douce épouse, bientôt. Bientôt. Parske la fine demann an mariaz é tout, hein. Ouais, voilà. Ah, lé gayar, hein. Lé bon, alor. Eh, ou la plèr in pé ? La demandé. Ali la pléré. Ah bon ? Ali demann aou pléré, Ali, hein ? Sé koi sèt zistoir la ? Oui, mé moin, mi lé in zorèy santimantal. Ah, dakor, alor, hein. Bien antandi, lavé Roger osi zordi, la pa anlèv son linèt, hein, parske la di konmsa ke, la, dopi dé, troi zour, li fé la fèt tou lé soir, donk la, zordi, o mié li lès son linèt, hein. Voilà. Bin, mé Roger, la, sa sé shantèr dovan l'Éternel. Alor, Roger, dé klip, dé nouvo morso ki sort bientôt, la ? Oui, voilà, bien sûr. Une surprise, i paré. Une surprise. Le surprise, i apèl Kafrine. Kafrine. Lé bon, voilà. Awa, ali talèr. Oui, la, sa, hein, apré lémision, hein, dèk lémision lé fini, la, hein, di banna zap pa, la, sa. Apré, néna in not, Toush pa mon ros a Sin-Lé. Toush pa mon ros. Mon galé, mon galé. Mon galé. Mé koman i fé la rout la, si i toush pa de galé ? Non, bin, va ashté galé Madagaskar. Ah bon, parske si lavé pa la rout la, la, mé té kalkil sa in ti kozman kouyon la, dan bann madam la, di toush pa de galé. Non, pa di toush pa, ou konpran ? Ah, dakor. Ouais. La Rényon, toush pa, mé galé déor, oui. À Saint-André, il y a des galets, puisqu'il y a une certaine personne qui veut. É pi, si la poin isi, i va alé trap Madagaskar. Voilà. Sé Roselyne. Apré, hein, apré, lavé bann doné la min. Hein ? Doné la min. Apré, talèr, ma mont azot mon gato papay vèrt la antrin kui la, hein, tradisionèlman, hein, voilà. Nou manz dabor é apré le désèr, voilà, talèr. Apré, les amoureux qui se bécotent sur le banc public. Ah, bien. Banc public. Banc public. Banc public. Amoureux qui se bécotent sur les bancs publics. Banc public. Banc public. Banc public. É zot la vi, ma mèt in banc public dovan laba. Oui, oui. Dopi talèr la, banna i voi pa zot, hein. Rienk si le banc, voilà, voilà. Hein ? Ou la vi, hein ? Ah, sa lé fé èksprè, sa. Apré, na le gran mésyé dèrièr laba. Voilà, mésyé de Marie. Oui, voilà. Mésyé de Marie. Voilà. É apré, na osi li. Ah, oui, oui, oui. Hein ? Ma moitié, ma moitié. Out moitié ? Oui. Lé bon, alor, dakor. Mon koté soulié. Out koté soulié. Out koté le bra osi, non ? Oui, tout, tout, tout. Tout koté ? Moitié, moitié, moitié. Ouais, é ali, kèl koté ou lé, ou ? Ah, moin ? Hein ? Droit. Le sant, le sant. Eh, kas pa la tèt, bann fanm touzour koté droit, sa. É apré, na in ti mésyé la posésion. É apré, mésyé la posésion. Oui. Oui, touzour, touzour prézan si la lis. É bon, le mésyé i koné koman i fé gato dan tan lontan. Bin oui. Bin, nou va dékouv sa talèr si le gato la kui. Mé bon. Normalman, sa i doi èt bon. Mé bon, alor. Bon, bin, OK. Mais il faut quand même remercier, il faut quand même remercier Jean-Claude. Hein ? É madam lé dèrièr kaméra laba la. OK. Bon appétit tout le monde. Merci. Ah, lé bon, le pla. Oui, maman. Piman osi, i donn pa bien, hein. Ah, i fo, i fo. Mami la déshiré. Ah, oui, la, oui, la. Mami déshir. Mami kontan. Mami déshir, défoi, hein. Mami déshir ankor, hein ? Mami déshir ankor. Hein ? Ankor bon, la, bien. Té ankor déshiré. Té ankor déshiré, hein ? Ouais, ouais. Té ankor déshiré. Ah bon, OK, bin, ékout, bin, nou atann la suit, hein, ah, la di konmsa. Hein ? Ah oui. Kan défoi li fini in pé lafèr la, i fo mèt in ti piman dedan pou révèy lé papiy. Voilà, pou révèy lé papiy, la di. Mé sé sak mi fé. Papiy. Non, pa papiy. Non, papiy. Ah, i mèt, i mèt. Ah, gard sa, zot la. Hein ? I gingn pa fé in ropa san piman. Lé bon, lé la. Banna i èm bonpé piman, hein ? I èm piman. I èm piman. In ti piman i aranz bien la boush, hein ? Oui, oui, oui. Ah, ba oui. Ba. Hein, lé bon. I arash, hein, le piman, hein. I arash, hein. Bin, OK, alor, bin, nou artrouv in instan pou le gato, la. Lé bon ? OK. Si le gato lé kui. Ah, mé i bril pa. Mé fransman, le kasoulé k'èl la fé, ouais, i vo larzeman le kasoulé de Toulouse, kan mèm. Ah bon ? I vo myé le William Saurin. Ah, si, bon. Lé super bon. Eh bin, sa rotourn le gato. Sa rotourn ? Rotourn le gato. Mé i nyas pa la. Eh, la pa rotournman dé mor, hein. Rotourn le gato. Ah, dakor. Démoulé, voilà, démoulé. Rotourné, voilà. Ah oui, dakor, alor. Alé, Jean-Paul, ni sa va. Alé, bon, bin, alé. Hop. Seigneur. Ah. Bin, na pa de gato dedan. Alor, eh, la foir in ti pé, mi dégard amoin. Atann, atann in instan. Atann in instan. La di, rovien. La di, bouz pa. Alor, bouz pa. Bouz pa le bato. Bouz pa, nou atann. Alé, bon. Konm, konm, konm. Eh, ma la zamé vi otan de pèrsone antour in gato. Ah non, lé pa foutu. foutu. Lé bon. Non, lé pa foutu. Ben, rien foutu, nou ratrap tout. Ratrap tout. Inkièt pa. Ben oui. Alor, nou fé, ou koné koi ? Koupé. Mé la, pa moin. Non, kan i di koupé la, ou koup é apré nou voi kan i mèt su la tab. Voilà. Mi koup pa moin. Mé ah, ou mi koné, ou koup pa rien. Alé. Ti di amoin, vien la. Mé la, poukoi la kashèt, alé, kèl fèy banane, astèr ? Ah, la, ou té danzéré, sèt zafèr. Non, sé in kafrine danzéré, sa, hein ? Ah ! An plis, in kèr é tout. Ah, lé zoli. Mèt in ti pé, koman, zélé goyavié dési, la. Konm i fo. La, lé zoli. Fé briy ali. Ouais, sa, sé in gato a la... A la papay, a la papay vèrt. Au feu de bois, attention, hein. Au feu de bois. Ouais. La brèz anlèr, la brèz dosou. Ici, en fait, personne n'a jamais fait de gâteau. C'est la première fois il fait un gâteau au feu de bois. Ouais, na poin de four, de tout fason, donk oblizé fé konm dan tan lontan. Voilà, hein, a la tradisionèl. Tradisionèl. Voilà. Tradisionèl, mèm. 100% péi, la. 100% péi, hein. Alor, si lé bon, mèt pa di amoin, alor. Lé bon, si lé bon, pa di aou. Sé in gou pa péi. É pou rès dan le tradisionèl, ben voilà. Shakinn son ti pla. Shakinn son ti pla. Shakinn son ti pla. É bon, alor, ok. Bon, madam, in ti pla. Koz, koz si moin si ou vé. Ti di mal dan mon do, la lang, la lang la poin lo zo. Ti di ninport koi si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Alé, fé in big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral, té. Big up Kanal Austral. Piman TV, Kanal Austral. Télé du pays, télé du pays. Ah, 100%. Ah, zoli, hein. Koup bien, hein, koup pa out doi, hein. Sa va trouvé, t'as dit. Ah ouais, super. Cherche plus grand. Alors ? Sa sé mon gato, papay vèrt, kui o fé d'boi, tradisionèlman konm lontan. Une première pour vous ? Une première. É mi gout. Lé ékselan. Ah, dakor. Ou demann lavi dé zot. Nou la fé bonpé de shoz avèk papay zordi, la manz krevèt talèr la. Ben. Kamaron papay. Soté. É la, nou tèrmine avèk nout ti gato. Le gato papay. Papay vèrt. Mé bon, alor. Ok, alor. Gato papay Zaviron. Ah. Ouais. Alor, lé bon ? Très bon. Lé bon. Ah, lé ékselan. Excellent. Ouais, navé zamé manzé gato papay konmsa, mé la, vréman, lé ékselan. Avèk le ti zelé de goyavié dsi, super. Ok. Merci beaucoup, hein. Je vous retrouve. Ok. Allez, à bientôt. Allez, ben, nou di au revoir. Merci, merci pour l'émission, merci. Merci, Kanal Austral. TV. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la marsh dan shemin, shemiz ouvèr, la tèt anlèr, shové mélé, lé zié malin, lé sourian, vif konm zéklèr. Ti marmay la marsh dan shemin, shemiz ouvèr, la tèt anlèr, shové mélé, lé zié malin, lé sourian, vif konm zéklèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la san pa solèy, son ti pié koné pa soulié. Lo zour, la nuit, pou li lé parèy. Papa, momon, li la oublié. Ti marmay la san pa solèy, son ti pié koné pa soulié. Lo zour, la nuit, pou li lé parèy. Papa, momon, li la oublié. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. li trouv kouraz dan son flakon. La zourné foul le goudron, li mèn la vi an vagabon. Ti marmay la dor dan karton, li trouv kouraz dan son flakon. La zourné foul le goudron, li mèn la vi an vagabon. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr.